I'm on my way to find some. Well, I'm on my way to find some flowers. I'm taking this beautiful girl out. I'm about to go out. Now I'm about to hit the mall. This is the same mall that I registered my language classes at. The mall cop yelled at me for recording. But yeah, I'm gonna shut this off for a bit. But yeah, I got the flowers. Hola. ¿Qué más? Bien, ay, muchas gracias, qué lindo. Bueno, ¿a dónde queda? Están súper bellas. ¿Sí? Sí. ¿Te gusta? Me encantan, están súper lindas, no me lo esperaba. Do you want... ¿Las quieres llevar? ¿Tú eres feliz? Yo soy feliz. ¿Dónde? Sushi. Ah, sí, hay que buscar el lugar. Sí. Tú me lo habías mandado. ¿Lo tienes ahí? Sushi... No. ¿Será ese? Espera, voy a ver la ubicación. Es de lo que te gusta de él y de lo que no te gusta. It's a pretty cool building. ¿Has entrado a Miniso? Sí. Then we're in this real fancy hotel. Ahí está grabando. English, español, say whatever. Inglés, español. Japanese. Japanese. Konnichiwa. Vamos a comer sushi. Konnichiwa, hit you with the walk. Entonces, ¿cómo se deja de Uno, grabar? dos, tres, walk. I hit you with the walk. Damn, I ain't gonna go out the same way like Tupac. You know Tupac? Tupac, sí, Get it? yeah. I ain't gonna go out the same like Tupac. ¿Te gusta Tupac? Sí. Wow, no sabía eso. Miren afuera. I can't believe you know Tupac. I had to translate this bar to her. Entiendo. Bueno, ya tenemos hambre y nos tienen esperando afuera. Sí. Sí. Whatever she said. She said I gotta save the best for last. Él va a decir mira, espera. Spita. It's my favorite word. Spita. Rap. Quiero que digamos groserías de Colombia para que lo tengas de recuerdo. Es que los dice muy gracioso. Chimba. Chimba. Tienes que decir hijo de puta. Que puta. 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 Esto la hice re bien. So she's teaching me all the words. My tutor won't teach me. No entiendo, no entiendo yeah, I qué know. dice. Yeah, it's true. Es cierto, no le van a enseñar estas palabras en clases de inglés, entonces se las voy a enseñar yo. She's embarrassed. She gets all weird about saying the words. Ah, ok. Yeah. Entonces tienes una tutora. Yeah, sí. Oh, ya. Yeah. Me gusta tu cámara, me gusta mucho. Yeah, you gotta check yourself out in it. Yeah, you look good in it. No entiendo qué habla. Tú eres bien. Yo soy bien. Yo soy re bien. Tú eres mera bien. Yo soy mera bien. Yo soy Yeah. mera energía. Sí, tú dices. A mí casi no me gusta. Pero está muy bonita. También me gusta cómo se ve. Oh. Miren el lugar. Like a fish. In a fish bowl. I got you. Todavía no sé cómo se We're in a pausa la fishbowl. cámara. Es una pecera. Yo, this girl's a skater. She be shredding. I'm trying to see you skate. Está en español. She be shredding the gnar. Yo, we got the frosés. Cheers, we got the frosés. Oh, that shit is crazy. Wow. Está súper
I just be trying shit. Let's go, yo. We got the sushi roll. We got some random shit I never heard of. We got the salmon roll. Damn, this is our first time trying sushi. It's gonna be so funny. Yeah, she gotta give you the Spanish version. Vamos a probar el sushi. What the This isn't chicken pad thai. Bro, yo, hold on. Yo, is this chicken pad thai? Drop that in the comments, because I don't think this is chicken pad thai. It's a salad. Alright, I'm gonna have to ask. Chica. Whatever, we're just gonna eat anyways. So we got the, I think this is the California roll. Yeah, I'm gonna do it like this for you. You're gonna eat the whole thing. Así completo. Get in there. Oh no, we missed a spot. Damn. You're thinking first sushi take. El sushi sabe muy rico. Rico? Sí. Rico. All right, so I'm gonna tell you guys what I think now. Yo, let me get this for you. Oh shit. Like this, no. Así. Yo. What do you think of? Me gusta más este. Aquí? Alright. So she likes this the California roll better, yeah. Este, ¿verdad? O este. A mí me gusta más este. So what I did was I ordered some random shit, which is the orange. Then I got the California roll. The California roll is basic. Everyone loves a California roll, even if you don't like sushi. So it's a good intro. It's a good intro roll to start with if you don't like sushi. California roll. I really can't get over this frosé. I'm not usually a fruity kind of guy, but it's so gas. And these sushi rolls, oh my god, dude. See if you got this one. You got this one? Ya puedo. You gotta get in there. Yep, hit it with that. Yep. The whole thing, yep. I've just mauled that sushi. And the fucking cab driver dropped us down the street while it's fucking raining. Dickhead. Ah, cabrón. So now we have to walk in the fucking rain. Ay.